tsawrmyanr dov duidui-eu mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq tiq ghaq, Taiq mirkhanq-anr bae lardov mae jeq. Iqnan nanmuiq tsaqlawr nya-aer, dzeurlar tsawrjeuq yuirnir-or. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yawdaef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq heu saqlaq saer huiq luf. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, ghaq caw bif luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiqtiv shaer-awr nae birdawq naeq-eu sharnaeq-eu aqyuif nyir deuq maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, tiqpaw dzerdzaq-anr nae Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf baqdanae, iqnan garkawv tiqkawv ja-awr nae ghaq yurgeuf mawf nya lawr. Uqshoe danqbae lar-eu naeq-aer aqduimaf nae ja keuv ghae-euq garkawv-aq, tsawrmyanr dov duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq, mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq, tsawrmyanr dov duidui-eu mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq tiq ghaq, Taiq mirkhanq-anr lardov ngae, yama cu-eu, yama bo-eu jawrduq paertsanr tiq tsanr lardov mae jeq. Yama cu-eu yama bo-eu jawrduq paertsanr khoertsanr larkeuv ngae, yama-euq aqkuir-anr arcav cav yaf paftawf taq-euq gar aqyawf mawr-euq mae jeq. Ar laer yama teu mawr-aq teu nar huiq-eu laer, yama nar ghawrmawr teu nar huiq gar nae, arcav teu taef-aer tsoftaq-euq, arcav teu taef-aer ghae nae paftawf taq-euq, aqjox maqbaer caev coer ngeur nga laer haw-a jeq-a lawr. Khoerngae povjawr-aq, yama cu-eu yawsanr, yama bo-eu yawsanr bae, mirkhanq-anr tsawrmyanr dov-eu, mirkhanq-anr can-eu tsawrhaq khoerghaq narhaq jeq, jawr narhaq nga. Awr, yama heu-aq laer, aqbawr bawrma ghawq ngawqcoq nya, aqbawr bawrma ghawq gheu nae can nya, ghaq teu narhaq-eu, arcav cav yaf teu taef-aer paftaq-euq, aqjeq ghae mirnae maqbaer caev coer la laer narhaq mae jeq. Gaq-euq nyir deuq, garkawv heu-anr yawmuiq paq-aer sharnoeq nae aqduimaf narhaq geuf kar-eu. Khoerngae povjawr-aq, yama bo-eu yama cu-eu yawsanr ghaq aqjox aernaeq nga laer ngeur nar, yama heu yawyaq-aer ghae ngae, arcav heu nae paf-awr nae bijawr-euq, baer caev-eu gharduq, baer puir-eu gharduq, baer laev-awr caev-eu gharduq ghawqmya pov laejae haw-euq mae laer aer jeq. Yama yawyaq-aer ngae de, yama yawyaq-anr ghae ngae arcav heu paf-euq, baer caev-eu laer, baer puir-eu laer, baer laev-awr caev-eu laer ghawqmya pov laejae-euq khawf, maqbaer caev nya-eu mirnae, aqyawf ghawqloeni huiqlar ngae khawf, arcav heu-aq ngar maqbaer caev coer nya laer nuinoeq nuijan khoer anrler mae jeq. Arcav heu cav-anr ngar maqbaer caev coer-a, arcav heu cav-anr ngar maqgheu caev coer-a, arcav heu cav-anr ngar maqbaer puir coer-a, arcav heu cav-anr ngar maqbaer laev coer-a laer nuinoeq nuijan aqyawf lafkhoer anrler taq mirnae mae jeq. Arlawq, maqdir aer lef nar aqyawf maqbaer caev coer maqnga. Aerkhawf, aqyawf yawzaq-anr ghae ngae pafjaw taq-euq mirnae, yawzaq-anr ghae ngae paftaq smr cav khoer, yawzaq-anr ghae ngae baer caev laer, baer puir laer, baer laev laer ghawqmya pov laejae ngae, maqbaer puir nya-euq mirnae, maqbaer laev nya-euq baqdanae, huiqlar ngae khawf, aqyawf nuinoeq nuijan khoer-anr jeq, ngar arcav heu-anr maqbaer puir nya, ngar arcav heu-anr maqbaer laev nya, ngar arcav heu-anr maqbaer caev coer-a laer, aqyawf nuijan khoer-anr jeq. Gaq-euq aqnyir deuq-or, garkawv heu-anr tafler-awr nae aqduimaf yasiq tsawrganr tiq hmq dzawgeuf kar-euq. Aqduimaf nar Kalizaq baqdanae, Kalizaq pawnae, Miqyaer-euq zanrdawq pawnae ghaq ya yur nga lawr. Aqcawq yasiq tsawrganr maeq-eu pawnae nar, yasiq tsawrganr pawnae ghaq yur-eu mae lawr. Aqdui daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav lawr, ngaq-anr guiqlanq maqshar nya nya, guiqlanq maqshar nya ha nga laer nuinoeq nuijan anrler-euq mirnae, tsawrkhav khavlar-awr tsawrmawq mawqlar ngae keuvni guiqlanq maqshar nya la lawr. Miqyaer yawmuiq-eu garkawv nuima-anr nar noeqnoeq-aer jaceuq jaceuq-anr noeqluf khawf, tsawrhaq maeqshi nar Miqyaer yawmuiq-eu garkawv maqngaeq dov peuq-a, maqaer dov peuq-a, sarkir maqkaq peuq-a. Aqjeq mirnae nga, shafdawr nya laer aer-eu nuinoeq nuijan khoer anrler-eu baqdanae mae. Nuinoeq nuijan heu byaerdzae-awr nae, aqduimaf ghawrdeur-awr nae, mrghanr-awr nae, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv sarkir kaq kar-eu. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr maeqshi, aqcawq maeqshi, tsawrhaq maeqshi guiqlanq shar nya larni jir laejae kar-euq. Khoertaef maqngeur, saqlaq ghawqmya ghaq khawf, aqcawq lof-aer Jarlif maeq mawf-eu mae. Aqcawq lof-aer guiqlanq dawq yawmuiq par maeq mawf-eu mae. Aerkhawf ngaq-anr maqnya nya, ngaq-anr maqmaeq nya nya laer noeq-eu baqdanae, nuinoeq nuijan teu anrler-euq mirnae tiqjawr-iq maqnya lar. Aqyuif nyir deuq-or, laejae kar-euq. Laejae nar nyalar mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq haq maqshir-euq khoerkeuvni laejae-eu aqkawq-aq jav-eu mae. Manr dawq nae aernar, အသက်ရှင်နေသရွေ့ အခွင့်အရေးရှိတယ်။ အသက်ရှင်နေသရွေ့ ကြိုးစားပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ Yawdaef khardaef-eu lafkhoer, yawdaef khardaef khoerkeuvni aqdui gharduq aryamq jav mae. Yawdaef khardaef lafkhoer laejae-eu aryamq jav mae. Teumirnae aqduimaf ghaq maqbaq ni laejae kar-euq. Aqduimaf saqlaq ghawqmya ghaq siqnya-eu tiqdeuq aqnav nmr maqsiqnya nga lawr. Tiqdeuq aqnav nmr siqnya mae lawr. Edison laer kur-eu mirtsaq khoertav-anr nae miqdzaq byalar-eu miqdzaq arsiq teu janr baebae-euq ghaq, miqdzaq arsiq miqdzaq bawqlaw teu janrdov baebae-euq ghaq, arnavni laejae laf-euq nga laer ngeur nar, 10000 pov laejae laf-euq khawf, 10000 pov maqpyeuf ler ni smq-ir maeq jeq. Aerkhawf yawf nuima maqcawv ni, yawdaef khardaef khoerkeuvni, khar laejae nya-eu aqkmr aqyir kharjav khoerkeuvni laejae-euq baqdanae, 10000 taf tiqpov byanlar ngae, miqdzaq byalar-eu miqdzaq arsiq, miqdzaq dovlar-eu miqdzaq arsiq, miqdzaq dovlar-eu miqdzaq bawqlaw teu janrdov nya-eu maeq jeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer dzeur yaf arnan ya lafkhoer smq-ir-eu ghawqmya jeq jav-euq khawf ngir, yawdaef khardaef khoer-aq laejae aqkawq jav siq. Yawdaef khardaef khoer-aq, aqdui gharduq aqkmr yaer jav siq. Aqmeq. Tiqghaq lof laejae kar-eu. Mq khoertav yajawr ni kakhof-eu jeq-anr zani, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni laejae maqngeur. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq mirnae, mq khoertav yajawr le tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, kakhof-eu jeq-anr za ghaq-euq mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar ghaq-euq mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu gharduq, har ghaenya artiv-anr nae yawshaef ya bya-eu mae. Har ghaenya artiv-anr nae Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi sarkir ya kaq-eu mae. Har ghaenya-anr nae Miqyaer maeqshi tsawrhaq maeqshi yamr dov yamr byaq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf tiqpov tiqnav Kalizaq deuq jir or tserbymr tiqbymr dawv nar yawmyaq nya, irshaq shaq-aer jeq nya-aer noeq mae lawr. Maqngeur aqnyir deuq, laejae nae dawv hawsher tserbymr tiqbymr ghae, aqdui tserbymr tiqbymr bifnaeq damq naeq-eu baqdanae irshaq tiqjawr mqsar-aer aqnyir deuq-aq, tiqghaq lof-aer laejae kar-euq. Khoertaef maqngar shaq aqnyir deuq, aqduimaf mirkhanq-anr jawr-eu yawqghaq navluf siqnya luf-eu tsawrmyanr dov duidui-eu America mirkhanq-eu Rambo laer kur-eu mirda khoerghaq siqnya maqngeur laf? Rambo laer kur-eu mirda khoerghaq siqnya maqngeur laf? Khoerghaq 1000 pov byanni mirda maqya geuf-ir ni, yawshaef maqya daeq ni, taq-iq nar aqjox kur-a, naq-anr shaevdaev-eu laer aer-a laq? Arlawq, par eq aer lar laq, nar eq aer lar laq? Shaqshawq, Rambo laer kur-eu mirda teughaq, Rambo laer kur-eu par eq teughaq, 1000 pov keuvni aqcawq nae bi sawr dzae-euq mae. Nawr mirda maqgeuf nya, nawr yawshaef maqdaeq nya nga, nawr mirda maqgeuf nya lar siq, nawr yawshaef maqdaeq nya lar ngaq siq laer 1000 pov byanni aqcawq nae bi no dzae-euq, aqcawq nae bi sawr dzae-euq khawf, aqyawf yawdaef khardaef khoerkeuvni, aqyawf jawrshar khardov khoerkeuvni, aqyawf khar laejae nya khoerkeuvni laejae-euq baqdanae, 1000 taf tiqpov byanlar ngae, aqyawf yawshaef mirda tiqkar geuf-awr nae yawshaef yadaeq-euq mae. Heulof durni gaq-eu nyir deuq, Tsawrmyanr dov duidui-eu Yorsaev Miqdar deuq maqaer, tsawrmyanr dov duidui-eu miqdzaq miqsiq janrdov-eu deuq maqaer, aqyawfmaf laejae laf-euq gar hawngae aqduimaf laejae par ghae nga lawr. Aqkaqzaq deuq jir Aqkaq sanqbof yawmuiq-aer laejae kar-euq. Kalizaq deuq jir Jarlif guigui-aer yawkhav khav laejae kar-euq. Miqyaer-euq dawqkawq deuq-ir yawmyaq myaq narhaq narhaq-aer laejae kar-euq. Yasiq tsawrganr paw pyawq-awr khawf myaqlarni aqduimaf laejae kar-euq. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer jawrgar nae oe-euq Miqyaer-euq dawqkawq deuq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yasiq tsawrganr deuq yawmyaq myaq-aer dzawgeuf-eu loq mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni laejae-eu aqkaq jav mae. Yawdaef khardaef-eu khoerkeuvni aqkaq yaer jav mae nyir deuq-or. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf